السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، عندي درس ل10 دقائق وأجيب بعض الأسئلة في دقائق معدودة إن شاء الله تعالى. Mes frères et sœurs, je réponds vos questions, mais on va commencer, إن شاء الله تعالى, 10 minutes. On va faire leçon très important, 10 minutes. En même temps, je réponds votre question, إن شاء الله تعالى. Et je réponds votre question en direct ici, maintenant. Wananyasi watukufu, ngarimnikaoni darasa tsayinu en direct, ikao ngedjo urenga dakika 10, baanda yapvo ngasina dakika 7, 7 minutes, za urépondre e masuala yahanyu en direct. E masuala ikao ngamyapvehao harimwa ze commentaire ngamdjo yadjibu o wakati nda unu uwo. Sha ngamwelezo e darasa randzi, na mwishiliye e darasa randzi, mumtriye ze commentaire zahe darasa ipvirao, ikasa sitimizi, ngamdjo handisa upveha e ma question yahanyu, ikao e ma question yao, ngamdjo niyadjibu o wakati nda unu uwo, إن شاء الله تعالى, ngamdjo djibu e masuala yahanyu yanu. Haizo, ye darasa nandzo neleze, raha nedjaeleza, ngamina suala ikao liniwaswili, ngamwandzo nilipveze, nilidjibu. Raha, le suala ilo ngamwandzo nipveze, nilidjibu, raha redja ndjiye darasa ntsidjo diwaza. Alaikum salam, ngamwandzo wisao masuala, ngwatsamba, alaikum salam. Ngamwandzo nidjibu suala tsalinu, raha nedja ndjiya harimwa e darasa ikao ngiyo très important, ikao ngelezao e maesha rienshiyo, ne namna mwanadamu yadjo udjuwa yaenshi ha amani, yalale ndro, pvwatsina hamu na susi na hamu, hauka wanadamu wendji kwatsusi uhandro wa umze hamu ngizo zindji. Namnadje mdru adjo ulala makini yatsikene hamu horohoni be sha ngena problème za duniani. Raha nedja ndjiyo harimwa ye darasa iyo ngamwandzo nirépondre suala tsalinu lo très important. Mdru yanereya suala uziso ukana واحد سأل سؤال، هو قال لزوجته: "إن خرجت سأطلقك"، ولكن في قلبي ما كان يريد الطلاق. Il y a quelqu'un qui a dit à sa femme que si tu sors, je te donne la divorce. Il y a quelqu'un qui a dit à sa femme que si tu sors, je te donne la divorce. Mais dans son cœur, il pas dire ça pour donner la divorce, mais seulement pour faire sa femme pour peur, comme ça. Et après, comment il va faire ? Ngapvo mdru ikao nguso suala ukana, hambiya e mdrumshe wahahe ukana, we roha, ngamdjo unika ze twalaka zaho. Na pvo harimwa usilamu, eka unika mdrumshe condition, hwamba eka kudjapveya, ngamdjo tsi unika twalaka, eka kadjapveya, apvo e twalaka isa idjiri, e twalaka isa idjiri, apvo e twalaka isa idjiri. Halafu e mdru woyi, ngwelezo ka yeye kadja kusudiya, nganione masuala, nimone namna mdjao, yeye kadja kusudiya uka ngudjo kaunika mdrumshe wahahe twalaka ho rohoni. Sha ye haka handza yatriye uhara e mdrumshe wahahe, yatsirohe. Haizo hambiya e mdrumshe wahahe ukana, ekaya huroha ngamdjo urantsi. Halafu e mdrumshe haroha. Ye mdrumme harudi haregrette, ngwandzo yadjuwe. Ye mdrumme harudi tsena haregrette, ngwandzo yadjuwe uka e pvanu yapvo ye twalaka isa idjiri, au ye twalaka kaidjadjiri. Haizo baada yapvo, ngwandzo yadjuwe ke twalaka idjiri au kaidjadjiri, ilo ndele suala yandzao yauzise ke twalaka hedjiri au kaidjadjiri. E ngwandzo yatsahe samaha, ye ngudjo kubaliwa au kana ukubaliwa. Ye réponse ndo uka, randzi nia yahaho, kudjaka handza utowe twalaka. Sha ukandza umtriye uhara. E ya mwando, izo kazirendwa utsizifanye tsena. Ndrongo hama ndizo utsisubuti huzifanya tsena, ba mdru kadjo shangaza e mdrumshe wahahe uka ngudjo mrantsi. Ya mwando. Ya pvili, eka ngowandzo usamihiwa ze ndrongo izo she itrendwa isho, pvo wamenase mdrumshe waho ka ngodjo mrantsi, eka hafanya ndrongo fulani, na ukudja kandza umrantsi, sha hummenase, eka ngwandzo usamihiwa le dhambi ilo, ngandzao ulise shahula wandru 10. Ngandzao 10 personnes uwalise shahula. Haina mdru ya menase e mdrumshe wahe uka ngudjo mrantsi. Sha wewe kudja tiyani uka ngomro, sha umtani ya ummenase uka ngodjo mnika ze twalaka ili ummenase, Yapvo le dhambi ilo ngandzao ulise wandru 10. Hauka mndru kado menase mndru mshe wahe ha twalaka. Yapvo ngodjo lisa wandru 10. Yaani, holisa wandru 10, iyo tsi ndo uka pvo ngopvo maele upare 10 personnes wadje wale. Non, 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 non. Kutsupva maele upare wandru 10 wale. Yaani, ngodjo nika wandru 10 shahula. Yaani, ngorengo ka kilo ya ntsohole na mnyama unike mndru. Yaani, shahula sha dahoni. Welewa zabari hau? Shahula sha dahoni la kamili. Ngorengo, na tsamba kilo 2 za ntsohole, au kilo ya ntsohole na kilo nyama, unike mndru maskini. Montsi. Urudi urenge kilo nyama, urudi tsena au kilo ya mfi, au kilo ya nkuhu, na ntsohole, unike mndru wasa tsena. Hau, eka kuna ushinda utowe shahula, apvo ngandzo eke nguo, uvaze wandru 10. Ngovazo wandru 10, ngohulo nguo 10, haina mndru mdzima pvala umnike nguo, yaani utsahe samaha. Eka kuna ushinda utowe swadaka iyo, yapvo ngodjo funga tumu ya ntsihu ndraru zadungana, 3 jours successifs. Ngandzo ufunge tumu ya ntsihu ndraru zadungana, utsahe samaha, hapvo wamenase emdrumshe waho uka ngodjo mrantsi. Hauka mndru kado menase emdrumshe wahe, izo kazirendwa, mndru kado towa le kalima ye menase mdrumshe uka, eka kudjafanya mdjo urantsi. Haizo randzi udja kudja ka kutsu mrantsi. Kutsu mrantsi. Eka hamba tsi unika ye twalaka. Yapvo yo problème. Haizo ngapvo tsoyi utsahwe numéro yadje ya pare direct ya uzise suala. Sha ye telefoni ngodjo djo numéro sha tsi bloqué ye appel. Yaani tsa tsi bloqué mndru miyo wifi. De mana ntsudjo na unike numéro sha ye numéro ngendao 06 13 76 31 67. Sha tsi bloqué ze numéro. Ngamrumiyo e wifi basi. Ngamrumiyo e wifi basi, tsi bloqué ye telefoni, ye numéro. Hauka eka ndja bloqué, za appel zo udja zindja, ini seconde wandru ngwaniparao, yapvo ngedjo tsongeze darasa itsende. Yapvo ntswandza niletse haku narendelee zila minuti nandzo nimwelezeni, nindjiye oharimwa ila darasa yaheze dakika 10. Baanda yapvo kasa tsimwelezani, ye darasa yaheze dakika 10, ngamdjo renge masuala yahanyu. Ye darasa randzo releze, ndo ukana ngapvo mndru wambwa Hasanul Basri. Woyi Hasanul Basri, Mnyezi Mungu, ze radhi za Mungu nazimwendelee. Hasanul Basri, mndru yakaura Mnyezi Mungu, mndru yaenshi yeni masahaba. No wandru walo ho dingoni hunu, wadja wadjeni hunu, ngwatsungo babu hama ngwao ho shindoni. Ngasina wandru walo dingoni hunu, wadja hunu bese ngwandzo warilauliye, sha ngwaroma hiyo ngo hama ngwao ho shindoni. Nguna wauni ba ngo hama ngwao ho shindoni, ngwaritabisha darasa. Haizo, eka rudjwandza riangalie ndo ukana Hasanul Basri ngurambiyo ndrongo muhimu. Hasanul Basri ngurambiyo ukana Hasanul Basri woyi mndru ikao haka mudu, haka noir, baanda yaka mudu, hadjuhe masihu haka uswali, ngapvo usiku wandru watsoona rendeha mkudu. Mshindro, après on va traduire en français, on va traduire en français, inshallah taala. Ye mndru ola hatsoneha, ani, harendeha mkudu, wandru washangaya, wamuzisa Hasanul Basri. Huka mudu, huka noir. Apvasa inu ngawe mkudu, maintenant tu es blanc, comme ça. Hasan al-Basri hamba, خلونا لله ساعة فكسانا من نوره وجماله. Subhanallah. Hamba pvanu ridjuhe masihu rika uswali, Mnyezi Mungu harinika ye nuru yahahe, rirendeha wankudu. Yaani, yapvo ngandzo eleze uka, haina mndru wandzo yadjise ze surwaya, nadjuhe masihu yaswali. Haswa nda nyi wanawashe. Heni mwanamshe wandzo yado zagaza ze surwa zahe zedjisa, nado djuhe masihu yaswali. Sha tsi maquillage. Maquillage yeka lekeza surwaya. Maquillage ye utiya zipasi. Maquillage ye uta zibahu. Maquillage ye utsuna ngozi. Yaani, mndru atsofikiri uka yeta maquillage, awu hatiya poda, yapvo ngudjo do djisa. Non, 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 non. Weta maquillage na poda, apvo tsudo kari ngodjo ka udjisa. Wanawashe watru nganyapvo, ngamnidunga wa direct. Ngamdo djibu ika nganyapvo kamtsi yapvo. Ngamwone zo commentaire, nganyapvo wanawashe watru kamtsi yapvo. Yaani, de mana pvo kotso ambiyo ka, haina mndru wandzo yadjise mwanamshe, nadjuhe masihu yaswali. Tso djuhe masihu swali, wallahi, ngodjo djisa. E mndru mmaho ngudjo ona we djisa hata. Pvanu ngedjo mkenishiha mwanamshe, ngo djiso. Wandru ngwahwanidiyo, she mndru mmaho nguono we risa. E mndru mmaho ngudjo ona ngo riso hata. Halafu ngodjo shanga ambe, bofu. E mndru mmahangu, hende harenge mndru riso, harenge boyi, harenge shetwani, na pvo mi ngamdjiso hata, pvanu mkinisha ngo djiso, she mndru mmaho katsuona we djisa. Wallahi lazim. Mkinisha ngo djiso, she mndru mmaho katsuona we djisa. Eshidjo ka utsongeza, e mndru mmaho yaone we djisa, ndeka ngodjuhe masihu we swali. Wallahi lazim. Haini mwanamshe, udjo djuhe masihu haswali, besho raka mbili basi. Utsodjuha uswali, ha Mnyezi Mungu. Wallahi Mungu ngudjo tiya nuru, o uso waho. Nur. Ngudjo tiya nuru, o uso waho. Hata wanaume waho ngwadjo do shanga. Mwanamshe ola, mashallah, ze ntsu zinu. Alhamdulillah. Ngwadjo uhandza, ene Mungu handza adje ulole. E mwanamshe wandzo uvuro wanaume wadjo ulole. Do djuhe masihu we swali. Tawa le poda, tawa le poda, utawe ze maquillage zindji za, djuhe masihu swali, wallahi l'adhim, djuhe masihu swali. Hayizo, Hasan al-Basri, hadwendo Mazamoni, haku, yende kantsi Mazamoni, ye kantsi nda ino wandru, yetsondo Mazamoni, adomba ze dua, adombele wafu dua, dwenda ye kantsi haku, yetsonda kantsi Mazamoni, Hasan al-Basri. Halafu wandru wamuzisa suala, na mwishiye be inde darasa pvasa, ishele ndjo bule masuala yahanyu. Wandru wamuzisa suala uka, ya Hasan al-Basri, za bari hindri ni, pvoko we handzo kantsi Mazamoni, Hasan al-Basri. Wamrehesheni maswahaba Mtrume, hauzisa uka, za bari hindri ni, pvoko, yani we handza ubaki ho Mazamoni haku, engodjo zo hamba. Hasan al-Basri, hamba ukana, emana niko handza nibaki ho Mazamoni haku, ngamhundro faida mbili. Eya mwando, ho Mazamoni, eka tsi kantsi mi no wahafa, ngwaneshelezao ye akhira. Eka mndru aone mazamo, mndru ngutsoeshelea uka, wanu tsika mi nao, wafu, apvo pvangu mdjoka hufa, mndru ngosheleo kiyama, mndru ngosheleo mwiso. Hayizo eka mndru endo Mazamoni ngutsoesheleo wahafa, montsi. Ya pvili, Hasan al-Basri hamba uka, neka ngami nda mi nao, wo kwantsa harimwa hamu na problème na souci. Yani hauka wanadamu eka ngawe ndawe nani, wo kwatsa mndru hamu, wafu kwatsu utarimwa hamu, kwatsu hambia ndrongo za problème, pvanu karidjala pvahindru, pvanu mwanange mwade, pvanu mdjomba swani crise, pvanu o wafu kwatsu hamba manongo, kwatsa. Sha o wanadamu, Hasan al-Basri hamba, o wanadamu, wao ngwaona problème mbili. Eya mwando, eka ngawe ndawe nao, wotso utina ndrongo za duniani. Kwatsu hwesheleza uka pvanu ngodjoka ufa, sha ini mndru ngutsamba za dunia, pvanu ngasina rendez-vous, pvanu ngasina twarabu, pvanu ngasina soirée. Ngale wanadamu, wanadamu. Yani wanadamu, ngwatsu hwesheleza, pvanu ngwaona soirée, pvanu ngwaona mtsango, pvanu mbaye nge mwade, pvanu mdjomba tso, ngwatsu ngwauta crise na cardiaque, ya mwando. Ya pvili, وإذا غبت عنهم, eka kutsi yapvo, o wanadamu wotsoka udjumwa hukalia. Subhanallahil azim. O wanadamu wotsoka djumwa hukalia. Mwanadamu, yani, ngawe ndawe naye, bayana mashaka. Eka kutsi yapvo, yetso ukalia, hauvumbwa naye. Yetso uvumbwa naye hata, mwanadamu kantsi ndawe naye, muhadisi, basi we roha pvo yetso ukalia. We roha pvo yetso uvumbwa naye. Pvanu ngono, Mnyezi Mungu narihifadhwi, uka ezi nde zama za mwiso, hwambilwa uka ezi zama za mwiso, wanadamu ngwadjo ukana roho mbi swafi, ezi zama za mwiso. Wanadamu ngwadjo ukana roho mbi ya daraja, wendji, roho mbi swafi. Riwasuli daraja, hata eka utsolalika mndru, hulalike mwananyaho, ukana ndzo ho mashuhulini, basi ye roha pvala ngutsoenda haukalia. Na pvala humwamini, hurenga ukaye mwananyaho, hurenga ukaye mwandzani waho, basi we roha, ngutsoenda ukalia, ngutsoenda amba, ewono bwana harusi, badi bogosi, badi udjisa, ewono bibi harusi, ye, badi urisa, ye, badi uvanayi, ye, badi uvanayi, ye, subhanallahil azim. Ngono, zabari, yani, ngutso ukalia, na, wala nde mwananyaho, wala nde mwandzani waho, omwamini umlalika, ngutsodja ukalia. Ngutsona amba bwana harusi udjisa, bibi harusi, ye urisa. Hawenda amba, badi bibi harusi udjisa, ewono bwana harusi, aibo, ewono le koti, le koti la urisa, aibo, bwana ule ufana, yani, ngutsonda haukalia haumenye, hata shahula wapia, ngutsonda hashimenye. Subhanallah. Ngutsonda amenye shahula, ondo lo pana yi, ewono maele, yani, zendjema mwafanyo dahoni hula pia, kwana uziona, sha wotso tunda ye foti ya pvira, wende watangaze, yende umenye. Subhanallah. Ngutsodjo tunde mbe ndru ya pvira nayi ho dahoni, yende ya utangaze, yamenye. Hayizo, o wanadamu, Hasanul Basri, ngurambio ukana o wanadamu, wanu ngandzao, mndru yado wa contrôle ndro, mndru yatsidoka hakuu nda ino wandru. Yani, mndru nalaulio wandru yakena, yatawe ndzahe. Mndru natso ndzahe. Mndru natso enda zahe, yende baki ho dahoni. Na pvanu nde mana pvoko Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hambia swahaba. Mtrume hambia swahaba ukana, eka ngwandzo uvuke nele baya la Mngu, التمس بيتك. Tsodoko dahoni haho, tawe mabangazo ya ndrabo, tawa. Eka mndru aroha hazini, kutso msirini, tsoko dahoni. Redjei wo dahoni, wendo wakalentse mndru mshe ne mwana. Kuna mbilwa uda mndru, kuna mbilwa urudju mndru wa wandru, kuna mbilwa ukalia. Sheni sa udjo henda harimwa, udo kantsi harimwa ye mabangazo yo mondziani. Yala mabangazo ya unafiki. Yala mabangazo ya ndrabo. Yala ngatsungo menye ze ndola za wandru. Yala mabangazo ya unafiki na ndrabo. Wallahi lazim, mabangazo yalo mondziani, yala mabangazo ya ndrabo. Na pvane problème ngapvo wanadamu pvoko. Tsidji pvanu ngwaona watrilwa kurwa emindru. Ngapvo wanaume pvoko watrilwa kurwa emindru. Wo kwadjubaki ho dahoni na ndrwasha hawo. Jamais. Yani, hata djondjo dahoni tsoka mabala, emindru itrilwa putu, pa, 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 pa. Odo na hala hata djoka uroha. Epvanu urende, upvanu utrilwa putu. Wo kwandza kentsi ho dahoni, do na ndrwasha, wahadisi mbapvi. Jamais. Yetso nda tsoka pvondze, yetsoka pvondze, pvo place. Leo nge pvo place, ndo pvo place, ndo pvo place. Ipvanu urende, kamka apvo utso hazini. Ikala wa batani, ngapvo wanaume pvoko kwandza wakentsi na wandruwashe hawo malahoni. Yaani hama watru la putu. Wo kwandza kentsi no wana hawo, wahadisi. Aha, ipvanu mrende. Na mabangazo ya ndrabo mendji mendji ya ushi. Aiwa. Yaani mkiradhi, baba nusu urisa. Yaani mdrumshe ngutso kantsi katsunda. Yaani kawa mdrumshe hadjoka hwende msafara. Iyo kheri. Hadjoka nga harimwa ndrongo za dini. Alhamdulillah. Hadjoka nga msirini. Nga harimwa mawaidha. Nga ndrongo ntse. Basi, sha ndo tsoka ngotso roha kutsi hazini. Kutsi harimwa ndrongo za mashabotsi. Bangazo, ndera kantsi pvo place. Place la hindri. Ndo ratembe mbapvi. Idi, batani na ushi. Aizo, Mtrume, sallallahu alaihi wasallam, wakana, eza mazamu iso zinu haswa. Mtrume hambia swahaba tsuo, hambia swahaba ukana. Tsodjilazimisha no ndani haho. Utsawe le mabundjilo ya ndrabo. Yo nde mana wana wangamia. E mana wana hatru wangamia. Amdjoka urenge masuala hanyu tsi yale apvo, sha ramba mtiti. E mana wana hatru wangamia, wana hatru, nde ze groupe mbi. Yanu nde mabangazo mayi. Yanu nde mabeya mayi. E mabeya mayi nde yangamizo wana, yangamizo wandru waume, yangamizo wandru washe. Ngodjuo. Ngamwambio mna secret tsuo bo wandru waume. Nganamwambio ni mna secret tsuo bo wandru waume. Hauka pvanu fundi Djibrilu, pvane mana mbilwa mbilwa fundi, ndapvo wadjuo zindji. Utsudjambe pvanu fundi ngozidjuo dje, ye udjambilwa ka fundi, fundi, ndapvo wadjuo zindji, fundi. Nganimwambio nuka kayiri, eke mdrumshe haho, ngudanganyiwa, nguhadalwa, ni mwanamme, yo kayiri, mshinda hayi régler, raha neke mdrumshe haho ngumenyewa ni mwanamshe. Pvo furedjeze morishi. Tsamba bo wanaume na mwishe, kayiri. Eke mdrumshe haho, hudjuo kabala ngena hawara mwanamme, umwangamizo, ba wezi djuwa ngodjo shinda ambie mwanamme ke. Ngofanya mdrumshe hangu bêtise. Ngodjo shinda wi régler situation. Yo nyangu. Raha neka mwanamshe hama ndaye mwandzani wahe, nde umwangamizo. Kuna ushinda uziye. Jamais. Mwanamshe wangamizo, mwanamshe hama ndaye. Iyo ho ushinda uziye dangereux. Iyo poison fermé. Poison sumu. Sababu hindri? Pvoko ini sawa ndzo urongoa wangu tsudjamba. Pvanu ngamuha jirani ondo ha Rukia. Ndo ha Zainaba. Na pvalo ha Zainaba hula ndo hulwe mission accomplie. Pvalo ha Zainaba hula ndo hulwe mission accomplie. Pvalo ha Rukia ndo hulwe mission accomplie. Pvala wola Zainaba wola, wola nde yabaliya ye hawara, hadjo hahe jirani, halafu wola hawo mwandzani mwanamshe, nde udjo hampara. Hawambio ka, ye mdru waho hadja, he? Ye mdru waho hadja, pvala djo hahe jirani. Ye mdru waho hadja, pvahe wola mwanamshe shetwani, mwandzani, nuhusi, nusu mbi yani, tsena nusu mutemi, nusu mbi yani, hauka wanawashe wandzani, wamenya o wanawashe wandru, wapotezao o wandruwashe wandru, wapotezao o wanawashe wandru, wauma nusu mbi yani, nguparo, halafu ye pare mdru madjusa, ngwishe sauti ya mwanamshe. Wendo, mi nde mwandzani yake mdrumshe waho, mi Rukia, mi Zainaba, mi Suraya, mi Fatima, mi ndopvi. Apvahe mdrumme, katsudjomba habari, ngwambo, inde mwandzani waho, c'est ta copine. C'est ta copine, ta voisin, le voisin, c'est ta copine. Na pvale ta copine, wola ngena coupement, coupement. Wola ngena circulation ndziro, hauka wola nde upiho. Wola nde upiho e shetwani. Wola nde upiho udjungu. Wola nde upiho udjungu. Halafu pvahe mdrumme katsuelewa mba reste, katsuelewa mba geste, katsuelewa ngodjo ndro ume mdru katsuelewa, sha si wasasi ngarelewa ze habari ndro, sisi mdru kana uripvirila ntsongo na uka sisi mafundi, sambula fundi, wo ngudjo zindji. Fundi, wo ngudjo ze stratégie pia, stratégie, izo nguzidjuo, mdru kana unipvirila djao. Jamais, d'accord, oui. Haizo, pvake mdrumme maskini harendo sinema kaseti, hambie mdrumshe uka, ye jirani nguparo, mbese mde mwale mba hindru muhadisi, na pvale jirani shetwani wola, wola nde umniko o wandzani. Wallah, ngapvo wanawashe, mazetwani, e haza hawo tsopotezo wanawashe hama ndawo. Hata wodo wambia uka, wadja tsuo, hasalipvwa, ntsupasize numéro yahe. Usheze bari. Odambo ka, ngapvo mdo pvalipvwa, e ntsupasize numéro yahe. E pvala ri ngondo ya mtsindze. Ngoshezo bari. Yaani ngupasizo wanashe ze numéro ka fulani alipvwa. E ntsupasize numéro nda wa mtsindza mbapvi. Ngoshiyo. Yaani wanawashe wadjantsu ke haza hawo tsopoteza o wanashe hama ndawo. Na upoteza o wandruwashe o wandru. Na upoteza o wana wandru. Hatwari, ndziro. Halafu nde mana uka beya. Inu hatwari beya bi ndziro. Ngandzawo eka mdru ngwandzo yenshi ndro, bo wadzadze, bo wababa, bo wana, bo majeunes, na ritrawe e mabeya mayi. O wandzani wayi na riwatrawe, mwandzani muyi, inu nuhusi. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, فلينظر أحدكم من يخالل. Haina mndru natunde, yangaliye, wadjoka uka mwandzani wahe. Mtrume hamba ukana, المرء على دين خليله. Haina mndru yetsodunga ze twabiya zahe mwandzani wahe. Haina mndru ngudjodunga ze twabiya zahe mwandzani wahe. Hayizo mndru yatrawe, bo wandzani wayi, wanu danger. O wandzani wayi, wanu ndo wapoteza o wana. Hayizo hautsaha riwaswili ye nuktwa. Ndo ukana nandzo nimwaswiliyeni. Bo wananyasi watukufu, ndo ukana, ngarimwelezaoni ukana, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hareleza ritsunguwe wandzani wema, ritrawe ritsikaye pvwadzima na wandzani wayi, haukaya wandzani wayi, wanu wo ajali, wandzani wayi, wanu manuhusi, wandzani wayi, wanu wo ufanya ndrongo mbi zindji. Hayizo ngamwandzo nimweshelezeni bo watukufu. Ukana, mndru nadjitunde, yafanye nizofanya, o wanadamu kuna ushinda uparo waridhisha. Mndru atsilinde, uka ngudjofanya hata o wanadamu wake radhi nawe. Mndru atsikulinde yi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Mtrume hazeleza ndro. Imamu Shafi ngurelezo uka, رضا الناس غاية لا تدرك. Ho mndru uridhisha o wanadamu piya wake radhi nawe, iyo ndrongo pvoko kuna uparo iparisa. ولو ذاق النبي المطهر, be shwa Mtrume, eyatolwe nyongo, Mtrume yatwahiriha, utsina makosa, o wandru kwadjamwandza, wandru kwatsatso djibwa nizo yafanya, hayizo bo wanashe hatru, bo wababa hatru, eka mndru ngufanyo ndrongo, mndru nauzise, e Mngu nge radhi, basi, eka Mngu nge radhi, huono ngiyo mwafaka, re bismillah. Sha utsitsaho wandru wake radhi. Eka ngotsaho wanadamu watsoka radhi piya, watsikritike izo udjoka ufanya, apvo kuna uparo ufanya ndrongo. Kuna uparo. Wetso kritikewa hata. Iyo nde ila hadisi namwambiyani, ndjo uziya pvanu nirenge masuala, nde ila hadisi namwambiyani. Yahe mndru akandza atowe mawaidha, hende asomo hadja ngwandzo atowe darasa, mbaba hamwambiya uka ndzo, ba we usomo, sha ngamina indji nasoma raha nawe. Ye mna ushioni wola, mbabahe hamwambiya ukana, renga mna mpundra, mna mpundra, ama mna farasi, farasi ko mpundra, mna mpundra, mna farasi, ripashi, rende msafara, nihusomese duniya, udjo wenshi ulale ndro ha makini, utsilale na hamu. Baba neka mndru, ngwandzo udo ishiya ka fulani haudeya, fulani haukritike, apvo ngamdjo uswani krizi. Mna wanashe hatru, namtrawe. Mndru atsiparo sha bo wetsu kari fulani udeya, ari fulani yeka hwandza, fulani, ta mtso dégage, o warabu wamba ukana, tonnish. Wadja tonnish, yani, tonnish. Yani, wara, tonnish, wadja tonnish. Tonnish, yani, mlawe, ndo shaka mlawe, ndo shaka Komori mlawe, 100 kilomètres. Fulani udeya, mramba mlawe, tsafirangu. Ari fulani yeka hwandza, tonnish, mlawe, sa utsikeni haja. Utsirenge mbandro ngo, amone masuala tsawo yadja mdja kwa yadjibu masuala, tsawo yadja mdja djibu, na mkera dhe masuala mdjo timiza basa, halafu nirenge masuala hanu. Basi, ye mndru ola hambiye mwanahe ukana, eka ngo wandzo utowe darasa ndzo nusomese duniya. Basi abale mna mpundra, ngwendao. Basi ye mbaba hambiye mwana uka pashiya, ye mwana pashiye mpundra. Wenda tondziani, ngapvo wandru waone mbaba ola wendo he mindu, ye mwana pashiye mpundra, wandru wala wandiso de mwana ola. Ye mwana ola mtsovu adabu, ola kana mastehi, hapashiya, mbaba he ngondo he mindu, subhanallah, ngondo he mindu. Mbaba amba, ewishiya, amba tsishiya, amba edzuba nipashiye. Ye mwana dzubu, mbaba pashiya. Wapviri pvahanu wandru wadji, wandru wala wamba, ye mbaba ola na roho mbi, hapashiya, ye mwana he ngondo hawase, ngondo he mindu. Mbaba ola na roho mbi. Ye mbaba amba hushiya, amba tsishiya, mbaba dzubu. Hamba ye narende, naripashe so waili. Wapasha wo waili. Wapviri mahala wandru wadji, wandru wala amba, wandru wala na roho mbi. Ye mna mpundra mtiti wola, wampashiye kwatsuona irumbi, wamsikiniya. Hambe hushiya, amba tsishiya, amba naridzube rende he mindu. Wakahenda he mindu, ye mpundra ngendao, kwadja pashiya. Wapviri mahala, wandru wala wamba, wandru wala malaba wadjufumo, wandru walona mpundra, wendo he mindu, wala malaba. Ye mbaba haka ushiye mwana amba, iyo nde namna he duniya. Kuna uparo fanya ndrongo hata ndru piya wake radhi. Hayizo mndru atsiparo kana haja. Ukaro wandru ngwao radhi, ukwatsi radhi. Safu, safu. Mndru nangale zilo maslaha naye. Mndru yaone djo ka mwafaka naye. Djo uka radhi oha Mungu, mndru yafanye. Sha mndru atsiparo angaliye ukari ngutsaho radhi ya wanadamu. Mwanadamu, ye haza ukalizi. mwanadamu ya ukaliye, eka kutsi yapvo ya hwambe mbi, eka ngawe yapvo ya urudje, mwanadamu, ngawe yapvo ya urudje, ya hwangale nayi, ya urohapvo, ya ukaliye, ya ukaze zifumbo, ya ukaze haina mbi. Mdru kado kana wanadamu wawe hazao critique. Hayizo, ngaridjo kandza riziya pvasa renge baadhwi ya masuala, haukana miongoni mwa ze ndrongoo zisikitishao, ngapvo wanadamu wakoda amba fundi Djibrilu katsudja Komori. Haya, apvasa yinu fundi Djibrilu ngondo Komori. Ngamwendo Komori le 25 mai. Ngamwendo. Fundi Djibrilu atangaza uka ngandzao wandru wa Djibrilu wahe mihadhara, wabale magari, wadje warenge fundi Djibrilu cortège, waonese mahaba he dini. Wala wamba karitsuhenda, waridi wandja mbahuma. Hayi, ilo pvapva, epvanu mpaka urengwa ha cortège, epvanu ngamwandzo nifuliwa bwe. Ngamwandzo nifuliwa bwe haudje, ani, epvanu ngapvalo kutsi pvanani. Yani Soprano, hende harengwa cortège. Yani ça va, yo tsi pvapva sha yo halali, yo fil jannatul firdausi. Ha Soprano harengwa cortège, yo jannatul firdausi. Wola Mwafrika, wola wanyile nkunku, wola mdjufu tsidji mdru amba dje wanyile, wola kenda heze, harengwa ha cortège, ye sirikali yende majeshi, no wandru wamrenga cortège. Yo ça va, yo fil jannatul firdausi. Haya, tsidji ndopvi hende pvahe, ndopvi tsena tsidji. Haya, piya wende, tsidji ndopvi hende, warengwa. Ema musicien walo hunu. Woko wata ngaritsungwa wano ne nyasi walo hunu wako uheza. Woko wadja watsambe za hazi ngwafanyao. Hata mdru katsudje hwaliyo. Osiku wasa Ukomori ni mdru uhezo chanteur. Osiku wasa Ukomori fidjo bibibi. Kora kata, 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 kata. Wandru wa fidjo. Fulani hadja. Ngudjo reme concert. Fidjo. Sha fundi Djibrilu apvo yamba, owandru wako muhadhara na wadje wamrenge, wala wamba kana kahenda, hari Djibrilu kana hudja, apva hapvo yendao, yandzo yarengwa no wandru wahahe wahema wahindro, waridi wandja mbahuma, wandjiya mbahuma, badi mbahuma, wandjiya udjufumo, walatsa ze kaseti, wanungo hule, Mngu narihifadhwi, Mngu narihifadhwi. Epvanu Mtrume Muhammad, swalla sallam, rambilwa rimshenkeze, yeka tatsorengwa ni cortège pvo yakaundja Madina, eyapvo ilo pvapva. Mtrume pvo yakaundja Madina harengwa ni twala al-badru alayna. Yetsi nde yamba rimshenkeze Mtrume. Yeka kadjarengwa ha cortège Mtrume. Harengwa ni cortège na matari no wandru wa Madina. Ehe. Eyapvo eka Djibrilu hashenkeza, harengwa ni matari, harengwa ni cortège, no wandza we dini. Eyapvo problème hindri. Wasa wandisondja mbahuma raha yedjenda. Na pvo le 25 mai ngariwaswili Komori. Ngaridjo de mbitizani pvanu. Ye mihadhara ngamdjo uona, tsena ngamdjo uona, inshallah. Ngaridjo humbitizani pvanu ndro, ngamdjo uziona ndro, tsena ngamdjo uziona bwana nyase mihadhara. Hayizo hautsaha riziye renge masuala hanu, ngamwandiso bo watukufu urenga e masuala hanu. Na pvanu mdjo ta publicité, zahe Maka na Madina hata, mpaka wa Komori wanelewa. Pvanu mi handza neleze wandru hata welewe. Hamwishukuriyo Mungu, hauka pvaha ze concert Farantsa zipvunguza. Naramba alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, lo shukuriya. Ze concert Farantsa zipvunguza. Hale bwana Rana Djadja, haina samedi pvatsodoka sa concert, apvaha zipvunguza. Ngapvo pviro mezi na mezi atatisha ngapvo concert. Zipvunguza, alhamdulillah. Ngarishukuriya, wanashe wendji ngwapvayo, alhamdulillah, lo shukura Mungu. Basi, ngamdjo ta publicité apvasa za Maka na Madina umra hata, owadzadze hatru welewe. E mashababi welewe ka ze mali, mrumiyao mwenda mwe vacances, mwefanya madhambi, na uasi Mungu, na rende razirumiye Maka. Rende rawone Al-Kaaba, na rende rawone le kaburi la Mtrume, rende raombe ze dua, harimwa ze ardhwi ntukufu zila. Yo nde mana pvoko, ngamdjo do ta ze publicité, ngapvo wasikiti hao. Epvanu Djibrilu ngutso ta publicité, ngwandzo nte publicité za twarabu. Ngwandzo nte publicité za concert. Amdjo ta publicité zahe le kaburi la Mtrume. Hata wanadamu welewe, wandjiye mahaba yahe le kaburi la Mtrume. Amdjo ta publicité hata zahe Al-Kaaba, wandru wende watufu Al-Kaaba. Amdjo ta publicité, wandru wende waone mlima Uhudi, waone uhe maswahaba wakaya. Amdjo zitina publicité, tsena mdjo ta mafoto yadjo do zagaza, yetiro wandru, hata mndru yandze ze ardhwi ntukufu zila. Mrende harimwa msiri wa Kuba, mrende ombe ze dua, mrende ombe lo wana ze dua, pvala ndo mahala yabidi riombe ze dua, pvala ndo mahala yabidi rende raombe ze dua. Hayizo le 3 avril, ngaridjoka uroha tsena délégation. Inu rapvira, riroha, rika wangapvi, inu yapvira, rika 25, rika 25, rende wanaume na nashe. Inu rendao tsena, ngaridjoka henda le 3 avril, riredjeyi le 14 avril. Hayizo, wandru wasa wandiswa ndziha, Ye omwiso nde le 10 mars. Le 10 mars, wandru kwana ade le 8. Le 8 mars, ngaridjo uziya. Hauka le 9 mars, ngamdjo ke henda La Réunion, nafanye mihadhara iho ndri ndredjei, harimwa mwezi unu wa avril, ha mwezi wa mars, ngamdjo rudi ndredjei, hauka le 3 avril, ngaridjo roha hwenda Maka. 2 semaines, yo 10 jours, rende Madina, ngaridjo handisa Madina, rende okaburi ne mdru wa mtrume, omsihiri wa mtrume, rende Kuba, haizo wadzadze hatru. Mrumia mapesa mendji, kamtsudjuwa faida hindrini. Mwangamiza mendji, kamtsudjuwa faida hindrini. Mdru narumie 1600 euros basi. 1600 euros basi. Mrenda unile kaburi le mtrume. Mrenda ombeze dua. Owana wangamia, wafuha bange, na règlement de compte pia. Owana wafuha règlement de compte. Owana wadungu bange, na mdjeri ne ratufu el Kaaba. Mwombele owana hanyu dua. Ha? Na mwombele owana hanyu dua rina harimwa el Kaaba. Mwende Swafa na Marwa, mwombele owana hanyu ze dua. Rende harimwa le kaburi la mtrume. Rende harimwa msihiri wa mtrume. Rende raombeze dua. Rende Kuba, raombeze dua. Raudjombeleza dua, raombele owana. Be dua mreomba hula yo makubuli. Mtrume nde yazamba. Mreomba dua hula yo makubuli. Na rende. 1600 euros. Ambiye mwana haho, mwana haho, nisaidiye 1600 euros. Udje wende watufu le kaburi la mtrume. Au wende watufu el Kaaba. Wende watufu el Kaaba. Wende wonele kaburi la mtrume. Wele mwana haho usaidiye 1600 euros bo mdzadze, bo mbaba, bo jeune, bo shabab. Mdru atsulamba hari mpaka ngena, hari nge mdru mbaye, ndapvo adjo enda atufu, eka ufu maudu. Eka ufu leo kudja henda wona le kaburi la mtrume. Eka ufu leo kudja henda wona le Kaaba. Haizo, ngamdjo ta publicité, yaheze habari za Maka na Madina, ta sa tsizirenga basi. Ngamdjo doba lo wandru renda ihwa basi. Ne tashime. Ngamdjo tashime hata, edjo ka uhanyonga nguhonyonga, edjo ka uvubama na vubame. Ngamdjo ta publicité zahe Maka na Madina hata. Ye milima ila mdjo itiya shime hata, ba ila ndo Usilamu, ula ndo hadjo Usilamu. Iwo ndo abidi rende, rirume zo mali zahatru. Sha tsi ndrongo za ukana nde rangamize mali yahatru, havuya habatani no ufisilifu. Haizo, ngamdjo renga masuala mapviti tabasa, bo wakati usa uhisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngapvo tsoyi yasa yandisa, swala tsoyi yamba ngamina suala bo fundi, nako kutsaha nihuzisa mono en direct, mdru yapara, mdru ikao katsumdjuwa, Suraya katsumdjuwa. Ngapvo tsoyi katsumdjuwa Suraya, amwangaliyo na mi nedjibu katsumdjuwa Suraya, yani, woyi mdru ikao bese hapara, hapara nindo mdjini, nindo mahalani, yeshi usha ndo utsaha hari ngum affiche plus. Ndjelewa le suala, nde mana ntsu udjibu. Hamba ngutsengena suala, mdru yapara, mdru ikao katsumdjuwa Suraya, katsumdjuwa hohao, nindo mdjini, nindo mahalani, yeye nshiyo, sha ndo utsokaya hari Mngu. Yapvo dje, ndjelewa le suala bese ngilo djindji, ngamwavance mbapvi ndrenge tsala tsinu. Fundi sisi uvendza ni udunge direct sha lera yini wasi hunu risi swali. Marahaba. Ye ngwelezo kana, ye uvendza yadunge darasa, sho mahala waliyo, apvasa inda waswaliyo, sisi sa riswali lanswiri, raha o wakati wahe maharibi, raha kodjadja. Haizo, ngapvo tsawanu tsena, mwangaliyo kanga masuala tsanu, masuala tsanu ngamwangaliyo, ngapvo tsoyi ngwelezo, mtukufu hakika, kazitsi nyangu hata, woyi ngwelezo kaka tsi nyangu hata, waukaze roho mbili zo zindji, mdru ngutsoka na mwananya, horo handi soda mdru yekali ya mdru, katswandza wone mwananya hundrwa ni ndjema. Wanadamu ze roho ngizo mbi, haizo mdru atsudo djankete, yo nde mana pvoko Mtrume, alayhi swalatu wassalam, ye ngwandzo eleze uhusu ze roho mbi ne ndini swala lahe, nde mana ndzo eleze uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hadwambiye maswahaba ukana, la tubaghli, mtsidwa nambiya. Eka mdru hanivumbwa nayi, mdru atsinambiye. Mtrume nde hamba. Hamba eka wisha mdru ngumdeye utsimwambiye. Hauka Mtrume katsutsaha kene rancune yena mdru. Yo nde mana pvoko rambilwa renge suna. Haizo. Eka wishiya mdru ngwandzo hambiye uka fulani ngudo udeya, mdru amba utsinambiye. Wola adja hambiye, wola ndo andza utayari mwa polémique. Mdru amba nilawe, utsima, mdru amba nilawe, utsinambiye. Ka fulani ndeya wandru dju tsa mfira hangu. Haizo mdru kado zirenga, mdru azilawa. Yo nde mana pvoko mwanadamu ngudjo nshindro, yatsikane haja. Eka mdru adeya mdru, haudeya, mdru natsoka makini, yatsikane haja. Na pvanu mengoni mwe hatwari. Mengoni mwe hatwari ndziro, ndo kana ngodjo ona wandru, pvanu Mwenyezi Mungu nariye na rauni, hauka mdjo kauziya pvasa, hauka Mungu na rauni, hauka mengoni mwe danger, harimwa ze internet zinu, ne ze ordinateur, ne ze telefoni, zidjana ndrongo za maajabu. Ngodjo ona mwanadamu ikao, yedja trengweni, kadjadjo subutu hata kentso mrondo wa mwiso, ngapvo wandru pvoko hata yedja trengweni, kadjadjo hundra hiri, kadjadjo hantsiwa ho harimwa shahiri. Tsudoka, yani kwa hiri pvo hari, hau yani kwa hiro mwisizoni, yedja trengweni hatsodjo fuliwa bwani, yedja trengweni, hatsodjo dungwa kamina motro wa batani. Sha harimwa ordinateur, ngudjo kantsi yadeyo wananya hata, madama nkapvatsi umwono, ngudjo kantsi harimwa telefoni, yatsodeya. Na pvala ula mdru adjo kahumdeya. Ula mdru pvoko, hata mbaba haho, ye mwana ngudjo fanya kwezi. Hata randzi we mwana, kuna utsosubutu mtsengele. Hata kule tso subutu ukentsi shehiri ya kontsiyo. Kule subutu ukentsi mrondo ya kontsiyo. Sha madamu wandru wapvwa telefoni, ni mndru nge namba telefoni, habwanda yo hawo ngutsoka ntari mwa telefoni amba izo yandza. Haina mndru, ko internet yo telefoni, internet yo tablette, internet ordinateur, mndru akantso hawo, hamba izo yandzao adeye, ni mndru yandzao adeye, adeya, adeya pvwashewo, ni mndru yandzao, mndru adeye izo yandzao. Sha, eka wandru wadwenda tengweni, mndru wola kadjo subutu hata tsotsengela tengweni randzi. Eka hadja tengweni tsudjuwa hantso udingweni we. Sha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aribariki babe hana telefoni. Yaho wandru wabwanda yaho dingoni mweze telefoni. Wabwanda yaho dingoni mweze tablette weto waze yezibwi na indrini. Sha wedja tengweni, tsono do subuti wa tsorongowa randzi tengweni. Mngu na rauni ya rehifadhi. Aizo, hautsaha ri wasuli doka. E dunia rilo nayo yinu. Inu dunia ilo na madharau mendji. Inu dunia ilo na madharau mendji. Mndru atsi deziwa ha décourager. Wadzadze hatru. Wanasho hatru. Ngani mtoni courage. Wanasho hatru. Eka mndru apvaya ndro hata shelwa utsikeni haja. Eka udezilwa utsikeni haja, wambilwa ka, eba nu fundi, eba hudeziwa, engalala ibwibwi la ndrabo, utsikeni haja nao. Eka udeziwa, eba nu ukwe madjuni, utsikeni haja. Motro jeune, eka ngwandzo dini ngodjo tseshelwa, eba nu kutsala modi, ça va. Ngamdjo utseshelwa, ngamdjo udeziwa. Ngodjo ambilwa ka pvanu uka bandi, uka susu, wambe ka ça va. Sha iyo hale, sha pvahanga we mndru wa dini, mndru kadoka na haja, haini udjo udécourager, udjo hudeya, udjo fanyila ndrongo mbi, ya urumile roho mbi, ya ukali, ya uvumbwe nayi, mndru kadoka na haja nayi, na mtsozitowa morohoni, na mtsozitowa, hata eka mndru ngwandzo hambie mndru ambe utsinambie. Pvanu mimi Djibril eka ngambo darasa, yapvo sa tsidjuwa ka mdjo critiquer wa kado djana. Mi kadoka na haja, eka tsamba mdjo ka mdjo critiquer wa kado djana. Montsi, mi eka tsono mndru ngwandzo nifanyile bêtise harimwa Facebook yangu mi tso bloquer, direct. Mi kado mfariya uka pvanu, non, non, ngudjo ndeya harimwa Facebook ya, sha eka ado andza tiyo hangu ya nifanyile bêtise, mi tso bloquer direct. Za barindri, ko Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Suratun Nisa, eka uono mndru ngwandzo afanyile dini ya Mngu bêtise, mndru kakantsi we naye. Hauka eka ngawe dawe naye, إنكم إذا مثلهم, yapvo ngawe pvwadzima nao. Eka uono mndru ngwandzo afanyile za Mngu bêtise, ukantsi we naye, yapvo nganyi pvwadzima. Haiso mndru kado kantsi na mndru amadu. Eka tsono mndru ngwandzo adje harimwa Facebook, ngafanye bêtise mi tso bloquer direct. Hauka ne mbuli yangu ngwandzo ado fanyila Mngu bêtise, harimwa Facebook hangu, yapvo ngami pvwadzima naye madhambi, yapvo ngami pvwadzima naye. Kwa utsono ka ngwandzo apvweshe we dini ya Mngu. Kwa izo namba unde za Mngu. Mi ntsuambe za mbaba hangu, ntsuambe za mdzadze hangu. Eka tsi katsi bwanda yo hangu, tsi bala, kapvatsi djoka na haja nami. Eka tsi katsi lalo hatru, tsamba hazi tsifanya, kapvatsi djoka na haja nami. She mana wandru wahafili wandzo wanikorije, wande, ndapvo ka ngambwe za Mngu. Haizo, yapvo eka ntsi prêt, nideziwa, yapvo ketsina maana. Eka ntsi prêt, ni critiquer, wapvo ntsina maana. Haizo, she djo dja ngwandzo afanye za Mngu, mi tso mbloquer, kana uka pvwadzima nami. Haizo, lazima rikane subira. Yadjo rideya, na ritso mlawo, mtso mbloquer umlawo. Ukihama ukudja paro mwana we kumdji. Basi, zihisa. Mwanadamu, rikane imani, na mahaba ya handzana. Haizo, ngaridjo uziya pvanu. Ngamdjo renge masuala hanyu, ridje riyajibu maudu, inshallah taala. Haizo Mwenyezi Mungu nadjaaliye wanasho hatru, mdo djuhe masiku mbapvi mweswali raka mbili, ili Mngu mnikeni sura ya ndjema, ili wandru mahanyu wado mwonani mwedjisa, ili wanaume wadjo dja wamloleni, hauka poda na upoda na kremu, zo kazilekeza uso, sha eka ulekeza sura ya mdru onehe djisa, ndeka ngudjuhe masiku yeswali, na nyi wanaume pvanu, hwambilwa ukana, yedjo shinda, nalole, sha edjo shinda, yotsi mahari ndji, mtrume kadja mbele na mapesa mendji nalole, hamba edjo shinda, yangale mdrumshe, yamsaidiye, edjo shinda, yanike mdrumshe wahe haki yahe pvo masiku pvala, wanga haizo, mengoni mweze haki, ngandza urongozo wandru washe hatru ndro, riyeshi sina wondro, wandru omeri warongoze ndro, randzane, ritsodoka na haja, no wanadamu eka warideya, au warikorije, ba yo nde namna he dunia, ngotsodjo deziwa, ngodjo korijewa, ngapvo wadjo uhandza, ngapvo wadjo huyenga. Naronane, oharumwa muhadhara ulio Paris le 5 mars, ikao tsihulu ye, mi nda mina hule zindru izo Maka, ntsozihula Maka, ndje rumie le dalao. Ntsina mapesa humnikani, sha haina ilimu nidjuwao, ngamdjo mnikani. Haina dua nidjuwao, ngamdjo mnikani. Haizo tsihulu ye Sidr, daila Sidr, ye mani ya Sidr, tsiyahulu, tsihulu ezindru yabidi mdru yafanye, mdru yamélanger ne madji, yende yayele, yatowe, ye masahiri, neze marubutu zilo zungoni tsizihulu. Haizo, ra inshallah taala, yapvo, ngamdjo kausa Marseille tsihale pvanu, yapvo eka sa tsisi Marseille, ngamdjo ha Paris, randzi nde djumwa, e vendredi, e vendredi yo, ngamdjo ende oharimwa e salle ya Pierre Fitistin, ye mabido mahuu ya unga djo kaziwa iho, yatrilwe madji, ne malalao yao, na yahula maka, ye sidri, ne ze hizo pia za habatu sauda, na zihula maka, ndjene nazitriye pvo hari yapvo, nifanye le dalawa ilo, oharimwe sali ye djumwa, nafanye le dalawa ilo, oharimwe sali ye djumwa, ridje rinike wandru harimwe muhadhara, edjo bala bouteille, ngudjo yatriniwa, le dalawa ilo, yende yabihanye na madji, yayele, yayezo wana, yatowe ze masahiri, ne ze husuda, ne ze lagini zilo mo mazungoni, ne mazetwani, yetsudjo shinda hundra falasi kabaliya, ngaridjo tsaha bouteille pvatru, riwatriniye. Haizo rambilwa, rido saidilana. Mi ngamdjuo ka ngapvo waniyengao, hapvo ntowo ze dua izo, ngapvo wafanyao ushedja, hapvo risomeso wandru, ya uka watsende wawe na wagangi, sha waamini ye Kur'ani. Haizo, naritsokazana, le dalawa ilo ngaridjo uniko wandru, bure, se karitsuhuza. Eka tsikandza nke tajiri, djo ka tsika tajiri. Wandru ngwahuzao, watsofanya malala yao ndo huza vero, eka tsikandza nke tajiri, iyo une seconde ntsodjo ka tajiri. Osiku nadjamba ngamhuzo ze dalawa izo, le dalawa ilo. Bouteille ndzima, osiku nadjamba tsihuzu bouteille ndzima. Wandru wahulu, ntsodjo ka tajiri, tajiri. Wandru wakodja mu muhadhara na pia ka ntsamba mhuzo ndzima, ndzima, ndzima basi. Heni mndru ahule ndzima, ndjo ka millionnaire. Sha mi ntsina haja nizo, izo randzao ndo ha Mungu, alhamdulillah, izo randzao ndo ha Mungu, ngaridjo niko wandru bure, harimwa muhadhara wahe le 5 mars, inshallah taala, nane le 23 avril, harimwa muhadhara wa Marseille, ngaridjo fanya le dalawa ilo riwanike bure tsena, o muhadhara wa Rennes, ngwendao mbio wa parse place, warambiye, riwanike, inshallah taala. Ezo wananyasi wa Nîmes, o muhadhara kaubidi ukaye le 9 avril, na wa changer date randzi ndapvasa watsahe date ndrwadji, hauka le 3 avril, ngamdjo enda Maka, nibaliye délégation, ngaridjo enda Maka rangu le 3 avril, hata mpaka nde le 14, ndapvo tsena ridjo uredjei Farantsa. Haina mndru lo prêt yadje yaridunge, ndo tsokana 1600 euros, pvesa upare uréserve 1600 euros, ufanye vaccination, ngaridjo hambio mahala udjo fanye vaccination, na mafoto mararu, ze ndrongo zisa. Yapvo ze 1600 euros izo, ye hôtel, tsi nda wandru wadungwa enda welatsiwa. Ye loteli, ndo pvo msiri djuu harimwa Alkaaba. Ngatsongo dzuba harimwa ascenseur, undjia harimwa Alkaaba. Madina, ye loteli, itso zingarana no msiri wa Mtrume. Wero hapvo mlango djuu, ngotsondja ho msiri na Mtrume. Kunenda walatswa loteli, ngarubaliao, haini mahala yabidi wende, ngaridjo ndo hambio ka pvanu ngombo ze dua, pvanu mndru fanyao, e izo narende, ngamdjo tria publicité hata, o Wakomori waelewe, uka ze mali zahatru, narirumie, rende Maka na Madina, rihentsi horumia ze mali zahatru ha batani za dunia, ritsodjua ngaridjo ka uhundre ndrini, hauka rirumia zindji, karitsudjua ye faida hindrini, rende rombelo wana, ba waulana pia, ha règlement de compte, na rendo harimwa ze ardhi nyitukufu rombelo wana, wahundre wandru waume, wahundre wandru washe, wahundre faida ndjema, wahundre malezi, Mngu arinike za kheri, hata mpaka ndapvo naronane, Mngu arihifadhwi ne wendza ze roho mbi, ba kwatsi washashi, roho mbi uwade, hauka roho mbi, yetso djisikini hata, katswandza one bani hahe ya lemba hindru, yatsone bani hahe ya ulimba hindru, yatsone bani hahe undrwa ni mba ndrongo ndjema, roho mbi uwade, Mngu narihifadhwi. Wanashe wanaume, mtsido kana haja, edjo mdeyani, nuka kana haja naye, edjo mkirikitani, nuka kana haja naye, na mkane roho nkuu, roho nkuu, roho nkuu, edjo mkaliyani hamdeyani, urtsamba ça va, ça va, on avance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.